Ti ŋuan cikɛ rutdiɛn gɛr kɛ jɛ. Ɛ wa jɛn ɛn Christmas ɛ mat cäri. Nɛy tin pal kɛ kuth gueeni kɛn nɛy tin ŋa̱c kɛ ruac Kuɔth kɛ peliɛn kɛ naath kööbi kɛn tekɛ mat kɛɛl. Kä matdiɛn ɛmɔ ba jɛ ŋa̱r ɛ pagan kɛnɛ Christiani kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ luɔt. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala Christmas ŋa̱r jɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱r jɛ nɛy tin kɔn tin cia Christiani. Ŋa̱r jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin pal kɛ Yecu Kritho. Kiɛ ŋa̱r jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ naath tin kɔn tin ca pal ɛ Yecu bä kiɛ pal kɛ kuth kɔ̱kiɛn. Ɛ wa jɛn ɛ mat cäri kä naath tëë wal tëë kɔn tëë ci ŋuan ci kɛn kɛ ŋa̱c. Ɛ min go̱rɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö banɛ luɔt ɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk kä Christmas ɛŋu tuɔɔk thi̱n ɔ tëëkɛ ti ŋuan cä ba̱ny jɔ̱ɔ̱r ɛ ti guic ɣöö bum kɛ lo̱ŋ kɛ lat mi cä ɣöö lat ɛn kɛ. Derɛ bɛc ɛmääth kiɛ derɛ contradict kɛ tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ni wän. Ɛmɛn go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö tɛth lɔaacdan ɛ weenikɛ. Ɛ tɛth lɔaac mi gɔaa kiɛ tɛth lɔaac mi jiääk ɛ jɛn da̱a̱n ti kɔn thi̱n. Min man a rɔ̱diɛn kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ ɛŋu mi derɛ nyoth. Mat gɔaa ni ciaŋ ɛ kɔnɛ tɛth lɔaac gɔaa ni ciaŋ mi tɛth lɔc naath kä ca mi jiääk ca jɛ bi la̱t ɛ mi gɔaa. Mat cäri kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa gɔaa yɛ. Duundɛ mɛ nhiam wa gat ran la min luɔt kä duɔ̱ɔ̱p la ja go̱o̱rɛ bɛ jɛ kuɛk mi cɛ ŋuani cɛ kɛ ŋa̱c. Mi cɛ ŋa̱c bɛ ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k ɣöö ŋa̱k dap kɛ jɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Ba man kɛnɛ gua̱n ba kɛ thiec kɛ ɣöö run ɛn ŋuan tämɛ la ran a la dap kɛ kɛ cäŋ kɛnɛ. Dee cu la dɔ̱ŋ dap kɛ kɛ cäŋ kä nɛnɛ kä dɔ̱ŋ ci jɛn luɔtdɛ. Kä ram mëëdan ɛ ŋäc mëë dap kɛ a maar kɛnɛ gua̱a̱r ɛ kɛn ŋäc cäŋ ɛmɔ. Duŋni ɣöö a la scholar ɛn ɣöö bi kɛn kac bi kɛn ɛ kac kiɛ mi cia mi gɔaa mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ bikɛ na mislead kɛ jɛ ca wä nɔmɔ ɛ duer mi thil pälikä ca wä ji̱n mi ŋäc ɛ thuɔ̱k. Kä bi kac bi ɛ kac ca wä ji̱ ram ɛmɔ thilɛ ji̱ pälikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ Yecu Kritho. Ca wä jakä naath jakä ja̱ lɔr. Lat naath tin kɔn la̱a̱t kɛ ro̱diɛn. Kiɛ lar thuɔ̱k kɛ ɣöö yɛn bia kulɛ cieŋ a lɔr. Ca lat nɔmɔ Yecu. Mi nyuuth ni ɣöö mi go̱r kɔn ɔ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ thöp. Kiɛ banɛ mi gɔaa ni jɛn banɛ la̱t na banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Ji̱n mi duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ ŋa̱c bi lat. Duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee nɔmɔ derɛ lɛt kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy matkɛ kiɛ rɛy nhökä. A kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thilɛ rɛydɛ kac. A jɛn ɛn gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö ri̱w nath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la raan a gui̱c jɛn ɣöö ɣän. Mi wa ram ɛmɛ wa wi̱cdɛ wac ɛ ya̱rnɛ. Derɛ gɔaa kiɛ ba mi gɔaa kä jɛ kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ gɛr rɛy cärikɛ. Ci rɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ göök ka̱a̱cni, ti la̱tkɛ ka̱a̱cni ɛn ɣöö ruac kɛn kɛ kuäär ni Kuoth, kä nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Duŋni ɣöö kɛ cärkiɛn kiɛ kɛ cieŋkiɛn tin kɔn in tekɛ kɛ la̱tkɛ ŋɔaani tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ ɣöö cärkiɛn nan kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ Kuoth dee kɛn pal kɛ jɛ. Duŋni ɣöö go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi bikɛ wi̱c nɛɛni tɔ̱ bi kɛn yar kɛ jɛ. La raan cäŋ ci ruac kɛ raan ɛn tämɛ bɛ ji̱ jiök nɛɛnɛ. La̱tdä jɛ kööb naath bikɛ ben kä Kuäär ni Yecu Kritho. Ca lat do̱ lätdi duɔ̱ɔ̱r kɛ kac. Ɛ wa cäŋ lɛ la mi gɔaa mi tëëdi bä. Kä ciɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Ca wä thilɛ ji̱ ka̱n tekä. Ko ɛn ka̱n tekä kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi ben ɛ wa nɛy diaal. Ba ram ɛ kɛn kɛ cuŋkɛ kiɛ kɛ gɔyɛ ti kɔn lätdɛ. Rɛy tekä mi ti kɔn thi̱nɛ. Kä mi la raan ɛnɛ thilɛ Kuoth. Derɛ nyoth ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ram ɛmɔ mi la rɔ thilɛ Kuoth ɔ, ɛ jɛn lät ti jiäk kɛ jɛ, kɛ ɣöö jɛn thilɛ Kuoth, kɛ ɣöö jɛn ca yɛ bi punish, kiɛ thilɛ mi jiäk mi biɛ jek. Dee jiök nɛnɛ, wa thilɛ ram mi bi kɛc luaac Kuɔth mi biɛ nyan, ce̱tkɛ ɣöö ji̱n mi ci mi jiäk la̱t, lät ni jɛ kä gat mi tɔt, kɛ ɣöö cɛ ji̱ bi luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, kiɛ derɛ ji̱ moc kɛ riɛk, kiɛ derɛ cuɔ̱nɛ derɛ jɛ la̱t. Ca wee ram mi di̱i̱t jaathin. Ram mi di̱i̱t ɛ Kuoth Nhial in daan ɛn guic tɛ̈ɛ̈ni, wäär kɛnɛ cäŋ dɛr, ŋäcɛ tin kɔn ti kɔn thi̱n. Ala tin lätdi kɛ wäär kɛnɛ cäŋ ŋäc kuäär ni Kuoth kɛ. Mi cɛ kɛn ala ɣöö moc naath kɛ bo̱ŋ rɛɛc. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di̱i̱ni ji̱n kiɛ teni ji̱n ɛ ji̱n la ŋäc ŋuak ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kä guic ɛ ɣöö thil ram dɔ̱diɛn mi dee ji̱ lɛ luk ŋɛ̈th ɣöö kuäär ni Kuoth bɛ lɛni ben a bɛ ji̱ duäc kɛ dueerku tin kɔn tin ci la̱t. Deri gat mi tɔt deri piɛm ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö thil ram bi ɣɔr duundɛ ɣöö Kuoth Nhial jathin a bi gua̱a̱r lɛni ben Kuoth Nhial ɛ jɛn i̱ thilɛ mi pal ruëëc. Ɛ jɛn i̱ pɛlɛ ni duɔ̱ɔ̱r ruëëc mi ram mi ci rɔɔdɛ ri̱t rɛy dueerkɛ mi kɛn rɔɔdɛ ri̱t ɛ jɛn i̱ cɛn nyuŋ bi pa̱r ruëëc. A mi wee jiäk ji̱ mam kiɛ wä lia̱a̱ ji̱ mam kiɛ mi jiäk ci ji̱ mam ɔ kɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn ti̱i̱ rɛy ɣɔaa. Ɛ kɛn kuäär ni Kuoth ɛ kɛn rɔɔdɛ rietdɛ kiɛ kɛn ciaŋ jiäkdu. Ok, liɛŋɛ nɛmɛ. Ala ciaŋ jiäk ɛn luɔtkɛ ɛn ɣöö ri̱i̱t rɔɔdu. Ŋäc Kuɔth ci ɣöö bi ŋa̱cni jɛ baaŋ kä bi ti jiäk bi na lät ci ɛn ŋäc Kuɔth. Ŋäc Kuɔth ɣöö ji̱n ɛn ram mi ca cak ɛ Kuoth ci bi lät kä mi jiäk. Duŋni ɣöö bia luäkdiɛn mi tëëk duɔ̱ɔ̱p deri kɛ luäk kä jɛ bikɛ luäk ɛ jɛn cual kɛ ŋäc Kuɔth ɔ. Ci ŋäc Kuɔth kɛ ɣöö ŋäc ji̱ Baibol, ci ŋäc Kuɔth kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ruac. Deri ruac ni ŋa̱c kä deri jiäk deri kɛ la̱t thilɛ yi cuɔ̱ŋ cäŋ kɛ kɛl la̱t nɔmɔ kɛɛliw ɛ zero. Deri theology bä deri in gɔ̱r bä kä deri ben kɛ misleading information mi nyuɔ̱n ɣöö ruac kacä mi deri wi̱c naath deri jɛ kulɛ jiäk kɛ jɛ. Ciɛn lanɛ diɛɛr lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ŋdan ti mandɔɔn man ni kɔn kiɛ mandɔɔn ni kɔn. Tekɛ rɛy Kuɔth ram kɛl wëë rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö ti gatdä tëë thi̱n. Ti nyaatdä tëë thi̱n. Guur kɛnɛ gaatkiɛn kiɛ guur kɛnɛ gua̱nikiɛn kiɛ manikiɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ŋäc kɛn thuɔ̱k. Kä jɛn ɔ kui̱cɛ thuɔ̱k. Ca wee riɛk ɛmɔ ci riɛkdiɛn, riɛk ɛmɔ tëëk nath in kɔn ti nhiamdiɛn tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn luɔt bi kɛn ɛ lat. Tëë mi ca lar ɛ Kuoth Nhial. A jɛn ɛmɛn di̱t ni jɛn ɛ nhök kä nhök ɛŋu? Nhök ɣöö ji̱n ci mi jiäk ci bi lat. Jɛn cual ɛ nhök ɔ. Ɛ la raan kɛ jɛn gua̱a̱th dee lar nuɔ̱ɔ̱ri la raan mal a lar ni ɣöö mi ŋäc Kuoth. A mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ i̱ cä ca̱rä kɛɛliw cɛ ka̱m Kuoth, ca̱rä bi ka̱m Kuoth i̱di? Kä ji̱n ɔ kɛnɛ ciaŋ jiäk kɛnɛ jɛ päl. Ca̱ru kä mi Kuoth kɛ ɣöö ci radädiɛn ciɛ jakä ja̱ dämuɔɔr, ciɛ jakä ja̱ nyimuɔɔr, ci bi lät kä mi jiääk. Cäŋ ciɛ i̱ lät kä mi jiääk bi woc ni rɔɔdu mɛth bi biɛt kɛ biɛtdu. Kɛ ɣöö ci mi jiääk ci bi lät kä jɛ. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ɛ jɛn cual kɛ ŋäc ŋu, ŋäc Kuɔth. Ci ŋäc Kuɔth ɣöö ji̱n bi raan bi cam, bi yio̱o̱k kɛ cam, ciek mɛ la kɔn a liŋ kä göök. Duŋ mi lim raan i̱ yio̱w dɛr gɔaa bä kɛ ɣöö li̱em gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö jiök raan i̱ ci buɔth ɛn ɛ moc ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ji̱n bi scriptures kiɛ bi ruac Kuɔth bi jɛ lat kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ca wee riɛk akɛ ji̱ ram ɛmɔ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ ram mi ŋi̱i̱c mi gɔaa. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi tin kɔn tin ga̱ykɛ naath kiɛ tin kuackɛ bi luɔ̱nkiɛn bikɛ lat ɛ gɔaa. Kä bi yi̱k a duɔ̱ɔ̱r mi dee raan dee jɛ naŋ rɛy kɛn a tekä. Kiɛ dee jɛ naŋ rɛy gɔyni kiɛ rɛy cuŋni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ mi gɔaa derɛ lat kɛ jɛ rɛy tekädɛ. Kɛ ɣöö derɛ ŋiɛthdɛ kiɛ mi cual kɛ tiɛɛcdɛ derɛ jɛ kɛn kɛ cäŋdan ɛ wä kuäär ni Kuoth ɣöö ben. Ɛ bɛ naath diaal bɛ kɛ naŋ gua̱a̱thdan cɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Ɛ mi pay kɔn liŋ ɛn tämɛ kɛ ti ca gɔ̱r naath ti pɛl pɛl. Ɛ ti go̱rkɛ jɛn ɣöö ba ram mi gat mi tɔt mi kui̱ ca̱rɛ, ba jɛ naŋ rɛy ɣɔmɛ kɛ jɛ. Ɔ di jiök ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ŋun a kuac kɛ gɔ̱a̱r kuac kɛ kuën. La kula liŋ ni jɛ kä ram mi ŋi̱i̱c kuën. Ɛ kulɛ jiök i̱ ca gɔ̱r di bɛ kulɛ kuëni. Mi cɛ kuëni bi kulɛ ŋa̱c ca gɔ̱r ni. Duŋ ɣɔn tɛmɛ ci naath cikɛ gɔ̱a̱r. Ko ci naath cikɛ gɔ̱a̱r, ɛn raan kä ruaadɛ bɛ research dɛ bɛ jɛ la̱t. Bɛ mɛn gɔaa ɛn ca gɔ̱r kɛ kui̱ kua̱n ni Kuoth bɛ jɛ ŋa̱c. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn gɔaa yɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn jiääk ɔ bɛ jɛ nɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Duŋni ɣöö ca wä riɛk jɛn ɛn ilo̱ŋ. Mi ci ram mi dar kiɛ ram mi cuär cɛ gua̱a̱th mi gɔaa cɛ jɛ jek. Mi dee tieyni naath jek kɛ kɛn. Wa tieyni tɔ̱tɔ̱ la bath nikɛ. Jɛn kui̱ yɛn la nɛn tämɛ ram mi gɔaa kiɛ ram mi dee mi gɔaa lat cɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee naath kɛn cɛ jɛ jek. Ram mi jiääk ni ciaŋ jɛ la gua̱a̱th mi gɔaa la imɛ la jekɛ. Gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ derɛ na kɛn thi̱n duŋni ɣöö bɛ wä bo̱o̱i. La wi̱i̱ a bo̱o̱i. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö cɛ bi la̱n dup tin kɔn dee na dee kɛ kɛn kɛ jɛ kiɛ dee kɛ ka̱n tekɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ka̱n tekɛ ɛ lätni du kɛ gɔy ɛ lätni du kɛ cuŋ kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ nyiath rɛy cieŋ tin gɔw ti lätdi. Kɛn ti diaal cɛn lat ti lat kɔn ni Christmas. Ɛn ɣöö ci lɔc nɛn diaal cɛ tɛth Christmas kä Christmas beni kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ cäŋ Christmas kä. Rɛy rol Nuäär di lar ɣöö jɛn ɛ cäŋ matkä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nath kɔn la Nuääri. Kɛ ɣöö matɛ kɛ gua̱a̱th kɛl. Duŋni ɣöö mi ci kɔn ben a kä level kä ɣöö nyuuth kɔn ɣöö ɛŋu mi lot Christmas ɛmɔ beni kiɛ tuɔɔkɛni. A dee kɔn ɣöö jek bɛ gua̱thni ti go̱o̱l kɛ ɣöö ka̱n a gɔ̱r rɛy Baibol kä ɛn ɣöö Christmas ɛ mi dee la̱t. Duŋni ɣöö ci kɔn pen ɣöö dee lɔcdan derɛ tɛɛth. Ci kɔn pen ɣöö dee nɛmɛ gɔaa dee ni jɛ la̱t kɛ cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ɛ kɛn kɔn ni gɛk, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee kɔn lɛr tin kɔn ti nuɔ̱ŋ kɛ thuŋ nɛn ti naath dee kɔn kɛ kula liŋ, ci lɔc naath cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn Christmas ɛmɛ, mi la̱t kɛ cäŋ 24 kɛnɛ cäŋ 25, kɛ ɣöö thiaŋ ca gat ca jɛ dap kɛ tɛmɛ wä naath kä cäŋ 20, ci na ci wä cäŋ 25, cäŋ palä kä ci duɔth ni̱n da̱ŋ dhieec kɛ ɣöö bi ruɔ̱n mi jadid ba jɛ cop kɛ mal. Ruɔ̱n mi jadid cuɔpdɛ nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bi lɔc naath bɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw, go̱r ni tɛth lɔaac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä dee lɔc naath dee ra tɛthɛ kɛ run tin kɔn ti wä naath thi̱n. Ca wä gat raan min go̱o̱rɛ ɣöö bi lɔcdɛ bɛ tɛth. Gat raan ni ciaŋ min go̱o̱rɛ i̱ tekä ɣöö jɛn bi rɔɔdɛ jiɛc ɛ puɔl puɔ̱nydɛ. Duŋni ɣöö gat raan mi cɛ luäk mi cɛ jɛ nhɔk. Gat raan mi nhɔk ni jɛn ɣöö bɛ wä rɛy jiäkni. Gat raan mi nhɔk ni jɛn ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ thöt rɛy jiäkni. Gat raan bä mi cɛ piith gua̱a̱th mi wee jiäk ɛlɔ̱ŋ dee ŋa̱cni ɣöö jɛn gua̱a̱th daanɛ ni wä na kɛ jɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö dee ri cu ŋa̱cni ɛ kɛn cieŋ rɔ̱ na ti na thi̱n nɔni kä ciɛ jɛn. Lar kuɛn Kuoth tɛth lɔaac kɛ nhiam, rɛwdɛ dee Kuoth thiec ɛn ɣöö naath diaal ɛn kɔn tin kuec kɛ ŋu, tin bo̱o̱th kɛ ni kɛ ci kɛ ciöör. Kiɛ bo̱o̱th kɛ ni kɛ ɛ naath in kɔn tin ci rööl lɛl ɣöö ŋäc kɛn ŋuak kä naŋ kɛn kɛ rɛy jiäkni, naŋ kɛn kɛ rɛy ɣɔmni kɛ duɔ̱ɔ̱m cia jɛn, kä bikɛ dee ti jiäk bi kɛn kɛ ɣä kuir kɛ ɣöö bi dɔm mi jiäk bi jɛ kuir ɣöö ji̱n tëë mi jiäk mi ci liŋ kiɛ mi ci liŋ bi kulɛ ɣöö lɛl i̱ ɛ thuɔ̱k ɛnɔmɔ. Dee lar ɣöö kɛn dueer rɔ kɛn diaal cikɛ dueer nath kɛ dueer nɛn kɔn ɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Yɛn i̱ tin kɔn ŋa̱c kɛ theology go̱r jɛ bia thuɔ̱k bia jɛ la na, kiɛ min cia go̱r, bia min gua̱n jɛn, bia jɛ la lɛt. Wi̱ny muɔ̱n dɔ̱diɛn mi ti ram ci thuɔ̱k kɛ PhD kiɛ jɛ thuɔ̱k kɛ master. La jɛ a go̱r kɛ gua̱a̱ jɛ ram mɔ cɛ ŋuak cɛ jɛ ŋa̱c cɛ ka̱k cɛ jɛ kuany. Bɛ do̱riɛn, bɛ jɛ miɛɛth. Ŋäc kɔn rɛy Nuɛr kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ. Mɛn thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ala kɔn diaal ku kɔn ca̱r kä mi ci ŋak mi ca liŋ cɛ thuɔ̱k kɛ master kiɛ PhD jɛ ram mi da̱a̱n di̱t ni jɛn. Kä kɔn. Kä thilɛ mi nyuɔ̱thɛ bä rɛy society duŋni ɣöö dual kɔn kɛ ɣöö ca lar ŋak cɛ gɔ̱a̱r kɛ PhD. Rol tin kɔ̱kiɛn ram ci gɔ̱a̱r kɛ PhD kiɛ master kiɛ ram mi cɔl i̱ doctor, ram ɛmɔ kɛɛliw. Ram mi ci mi gɔaa lo̱ŋ mi ci community ciɛ gɛr cɛ jɛ la̱t. Jɛn ba yi kulɛ ka̱m title ɛmɔ. Ca cɛ thop baaŋ kɛ ɣöö cɛ wä duel gɔ̱rkɛ kiɛ cɛ wä ka̱m raar. Thop jɛ kɛ ɣöö mi ca mindan lätdi ca jɛ nɛn. Mi ci tëk mi ci jɛ kɛn. Ci mi la thuɔ̱k ci jɛ lat. Ci mi gɛy naath ci jɛ lat. Mi dee naath kɛn, mi dee naath naŋ rɛy gɔyni, mi dee naath naŋ rɛy cuŋni, kiɛ mi dee naath nöŋ mal kɛ mat. Ji̱ ram ɛmɔ ti kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee cɔl i̱ ci thuɔ̱k kɛ PhD, kiɛ ci thuɔ̱k kɛ master, kiɛ ji̱n doctor. Duŋni ɣöö rɛy ro̱o̱lan kɔn i̱ ri kɔn la Nuääri, pek kɔn kɛ ɣöö ŋak ca lar cɛ thuɔ̱k kɛ master cɛ thuɔ̱k. A jɛ ramdan a ba luɔ̱th, kä jɛ ramdan a ba ka̱m kuäär bä kɔn bä. Ba ramdan a dɔ̱ŋ kɛn gua̱th mi kɛn ɛ cop, ba jɛ pɛl. Duŋni ɣöö ci kɔn bi guic inɔnɔ. Banɛ guic kɛ lät tin kɔn, tin gɔw ti dee lät kä nɛ kɔn, ti dee lät kä community, kiɛ tin dee lät kä do̱r. Kiɛ tin guic kɔn kɛ ɣöö dee Kuoth dee lɔcdɛ tɛth kɛ kɛ. Tɛth lɔaac Kuɔth, ɛ mi tɛth lɔc nɛɛni kɛ. Mi ci gua̱a̱th cɛ jɛ jek, ci Kuoth cɛ jɛ moc kɛ gua̱a̱th. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi nɛɛku bikɛ mi̱eth kɛ ruacni ti gɔw. Kä ci la̱t bä cɛ bia luar. Bi yi nyuɔ̱th bä rɛy cieŋniku, ɛmɛndan ɛ go̱o̱ri deri nɛɛku deri kɛ gɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pädan ɛn ba naath ba kɛ gɛr kɛ jɛ. Ca naath cakɛ bi gɛr kɛ ruac lɔrä baaŋ. Kɛ yɔm mi cɛ tëë mi ca jiäk mi dee wec dee jɛ kɛn kiɛ dee naath dee kɛ tëk bi wä go̱li jɛ rɔɔdu kɛn tɔ̱ kɛn diaal. Ɛ wa ci ruac Kuɔth cikɛ go̱r kɛ ɣöö rɛy Nuäär dee lar ɣöö nɛy diaal cu mɛn nath kɔn la ji̱ kulaŋni bä lar kɛn ɣöö go̱r guur kɛn Yecu Kritho. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi raan bɛ jɛ tit kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daanɛ dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Gaat kɔn kɛ peace agɔaa kiɛ nɛ kɔn diaal kɔn, ti la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, tin ti cäŋ mi kɛn ɛ cop, kä wäkɛ kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t, ɛ tɛth lɔaac wäkɛ kɛ kiɛ kuɛn Kuoth ti kɛɛl kɛ jɛ, ɛ jɛn gua̱thdan in dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bä yɛ nyɔk lɛni thiec bä nyɔk, mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn dee lɛr kɔn, dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛn bia tekɛ mal, ban lɛni jiäk kä live video dɔ̱diɛn. Bye bye.